Kaya Silah Osmaniye kanalımızdan herkese merhaba. Bugün siz değerli takipçilerimize talepler doğrultusunda tabii ki CZ75B modelinin tanıtımını yapacağız. Tabancamız CZ75B modeli. Polis teşkilatımızın uzunca süre kullandığı, memnun kaldığı bir tabanca. 15+1 mermi kapasitesine sahip tabancamız. CZ75B modeli ortalama 1000 grama yakın bir ağırlığa sahip. Çelik alt üst, çelik gövdeli bir silah. 1993 yılında ilk defa bizim Türkiye'de polis teşkilatına dağıtılmış olan, Brownink'lerle aşağı yukarı aynı zamana denk geliyor bir tabanca. Bu tabanca 1977 yılında üretime ilk defa geçmiş. 7-8 ülkede polis ve asker teşkilatlarının kullandığı, beylik tabancası olarak kullandığı bir tabanca. CZ75B çift hareketli, double action, emniyeti olan bir tabanca. Diğer tabancalara göre Browning gibi ince, narin, Browning'den biraz daha büyük olan bir model. Şimdi bu tabancamızın sökülmesini gösterelim siz değerli takipçilerimize. CZ75 modellerinde üst kızakla alt kasada şu şekilde sökmeye yarayacak bir çentik var. Bu şekilde tabancamızın üst kızağını geriye iterek iki çizgiyi bir araya getiriyoruz. Bu iki çizgiyi bir araya getirdikten sonra buradaki üst kızak düşürme mandalının pimine şöyle göstereyim ben size. Elimizle ittiğimiz de olabiliyor ama bazı tabancalarınki biraz sert oluyor. Şu şekilde vurarak çıkartıyoruz. Mandalı koyduktan sonra zaten tabancamızın üst kızağı boşa çıkmış oluyor. Üst kızağı çekerek kurtarıyoruz. İrca yayımızı alıyoruz öncelikle. Daha sonra namlumuzu üst kasanın içerisinden çıkartıyoruz. CZ75B modelinde yine Browning'deki olduğu gibi kilit sistemi namlu üzerinde ve üst kızağın içerisindeki yataklar sayesinde meydana geliyor. Aşınmış olan tabancalarda taktığımızda oynama payı biraz daha fazla oluyor. Takılması da yine aynı şekilde yerine oturtuyoruz. Zaten farklı bir şekilde yerine oturmaz, mümkün değil, hissedersiniz. İrca yayını tekrar geri, biraz uzun olduğundan dolayı biraz dikkat ederek fırlatmadan yerine tekrar oturtuyoruz. Şu şekilde. Alt kasayı alıyoruz. Şu şekilde kızak denk gelecek şekilde içerisine oturtturup, herhangi bir yere takılmıyor zaten. Bu iki çizik tekrar paralel oluncaya kadar çekerek üst kızak düşürme mandalını yerine koyuyoruz. İttiğimiz zaman tabancamız kullanıma hazır hale geliyor. Şimdi bu tabancamızla bir de atış yapalım. Atışını görelim. 5 adet mermimizi alalım. Atış hattımıza geçtikten sonra tabancamızı doldurarak atışımızı da yapalım. Evet. 15+1 mermi kapasitesine sahip demiştik tabancamız. Sterling mermilerle deneme atışını yapacağız. Beş adet mermimiz. Kulaklığımızı takalım. Evet. CZ75B 15+1 tabancamız. Şarjörü yerleştiriyoruz.
Üst kapağı çekip bırakıyoruz. Atışa hazırız. Evet. Tabancamızda mermimiz bittiği zaman üst kızağımız bu şekilde geride kalıyor. Tabancayı bu şekilde kontrol ediyoruz. Mermimizin olmadığını görüyoruz. Şarjörümüzü çıkartıyoruz. Üst kızağımızı çekip bırakıyoruz. Ve atışımızı sonlandırmış oluyoruz. Ceze 75B 15+1 tabancalar içerisinde kullanımı, rahatlığı, tetik hassasiyeti en yüksek olan tabancalardan bir tanesi. Başka bir videoda tekrar görüşmek üzere. Saygı ve sevgilerimizi sunuyoruz.